Ay gua tɛt imalɛ. Malɛ, malɛ, yɛn diaal, yɛn nɛy ti dɔ̱ŋ bia message mɛ bia wä jɛ tɔ̱. Thaban go̱rɛ wä mi ciɛ jɛ message mɛ. Ŋa̱c jɛ wä gar kɔn kä Laŋken cikɛ tekɛ information. Lakin go̱rɛ wä dee kɔn pass around a wä nɛnɛ, Mabor kɛ ni da̱ŋ rɛw diaal ti. Kua monitor. Cikɛ jiɛn kä wa̱a̱t ti lak wä wäkɛ ba Laŋken ba wä yuat macɛ kɛn. Aduŋ mi thilɛ wä ci nhial ɛ dɛm. Cɛ ci thɔr biɛlikiɛn cikɛ wä do̱o̱t. Kä ciɛ cikɛ cop kä Laŋken kɛ kɔr, 2 day back. Kunɛ monitor. Malɛ yɔɔ duŋdɛ bɛ tekɛ background. Bi duŋdɛ bɛ tekɛ background ɛmɛ, lakin tha̱a̱ŋ kɔ wanɛ mi la ka kui̱kɛ. So go̱rɛ wä bi nɛ kɔn bikɛ la lär. Ɛn wä Mabor. Ɛn duunɛ mëë lätdɛ. Mëë kualɛ jiöni yɛ wä yɛn. Welcome to Nairobi, Kenya, one of the best city. Duundɛ jɛ la tekɛ background kɛ video mi lɛl play kɛ background. Ɛ jɛn la jiäk kɛ smartphone ti la moc kɛ na problem kɛn. Ɛ jɛn. Tekɛ duŋ city mi guɛyɛ nin. Nɛy ti ruac kɛ how beautiful Addis is. Kɛnɛ Nairobi ta̱a̱ cakɛ transform kɛ kɛ. Ɛ tämɛ lɛl play kɛ background. So anyway, mi lar yɛ wä yɛn. Yɛn wärä kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ nan kɛ Laŋken kiɛ nan kɛ rɛy lɔɔkä. Ciɛ mi la lät kɔn ni wän. Bia ŋa̱c ɣöö ŋa̱ri tekɛ ko̱r. Ciɛ mëë ya to̱o̱ni cäŋ i̱. Ko̱r ɛ tɔt ɛ wa to̱o̱ lɛl kä wa̱a̱t ŋak ni kɛ jɔwni. Tekɛ kä plan. Tekɛ kä plan iŋä ɣöö bikɛ wä. Cuɔy wä go̱r wä dɔ̱ŋ dee kɛ ruɔ̱ŋ ɛn tämɛ. Ci kɛn ɛ ku plan cikɛ jiɛɛn. Ɛn tämɛ ka dhɔr mi cual ɛ wee nyääl. Ciɛ yɛn gar lɔɔkä. Tin ŋa̱c cieŋ. Ŋa̱c jɛ wä thɔr biɛlikiɛn ɛn tämɛ ci tha̱a̱ŋ yɛn cikɛ wä do̱o̱t. Kɛ ɣöö ca ba̱ny ni kɛ thɔr biɛli dɔ̱ŋ ni kɔn. Ɛ ja̱a̱ŋ ini. Cäŋ mɛ lat jɛ Mabor kuɛ lat kɛ lat jɛ dan thilɛ ja̱ŋ mi do̱o̱t rɛy lɔɔkä. Kä jɛn ɣöö ɛ ja̱ŋ in ca kulɛ rɔɔth ni jɔkdɛ ɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ understand. Ci wur cual i̱ Dɛŋ Wuɔl. Cɛ baŋ gɔ̱r rɛy ɣän i̱ cä ceasefire i̱ cä lɛl. Kä wee mi moc ɛ gar mäc. Ɛ ta̱a̱ nan la tekɛ America. Ko yɛn nɛnɛ jɛ gɔaa tɛkɛ video mi cä kulɛ guic ɛ walɛ. Tɛkɛ ram mi ci kulɛ thiec nɛnɛ why ISIS kɛnɛ Al Qaeda ɛŋu ka̱n Israel ka̱n America attack kɛnɛ. The reason wä ɛn Al Qaeda kɛnɛ ISIS ma ram kukɛ pan America. A jɛ ram mi kukɛ lɛ moc kɛ mäc. Kä jɛ ram min a kuny in kiɛn diaal kukɛ lɛ pan. Lakin diëël yɛn ɛ wee ɛ Israel a ca attack kɛn. Kä ŋot ɛ bi America bɛ wee, bɛ wee ta̱a̱ ko̱r kɛ ISIS. A jɛn la̱tkɛ kä Nuääri kɔn bakɛ jiök yɛn ɛ thilɛ kɔn ko̱r kɛ Nuääri. Lakin bakɛ moc kɛ mäc bakɛ jiök wiak kɛ wiak nyieny ɛ Nuäärikun. Bi ja̱a̱ŋ ba ca̱p la̱t wi̱ni mi ɛ kɔn te nɛy mal ɛ te ɣɔw ɛ ceasefire ɛ wiak kɛ in the name of peace. La nɛn jɛ kä kɔaŋ cuɔr a lia̱a̱ ɛn ɛmɔ kɛnɛ Mabor tämɛ jɛn ɛn ɛ ɣän bakɛ ɛ kä raan mal ɛ kä muɔc kɛ jɛ kɛ mäc ɛ wec nyieeny ni kɛ lɔɔkun. Kuɛ la mal in diɛn jiäl kɛ jɛ mɔ. Kä mal ɛ jɛn ɛ kulɛ wek Riek Machar ɛ kual ɛ wä gäär Riek Machar kä thiec ji̱n. Can you imagine this? But biɛ kulɛ realize wä ŋa̱r kɔn ti mi lät kɛnɛ kui̱ kɛnɛ. Ɛn tämɛ Kuoth Nhial ja luäk nanɛ, kɛnɛ jɛn wur yual Ŋundɛŋ ɛ. Kɛ wä ɛn tämɛ, ɛ Ŋundɛŋ, mëë ciɛ ŋa̱c wä ŋa̱r i̱ wäkɛ kä Laŋken ɛ puc. Ci nhial yɛ ja̱a̱ dɛm. Duŋ mi wee thil wee ci nhial dɛm ɛn tämɛ Laŋken ci ɛn ta̱a̱ nan ca bi kuay ni jɛ kɛn, ɛ ŋɛth ɛ ca bi juɔc dɔɔr. Ɛ ŋɛth ɛ ca bi kuay dɔɔr ɛ wec kɛ ta̱a̱ ɛ ca cuɛn ɛ wec. Ɛ tämɛ ci yaw nyɔn ɛ dup ɛ kɛn. Gat jɛn wee Ŋundɛŋ ɛ Kuoth jaa thi̱n, jaa lät. Cɛ kɛ bi moc kɛ nhial min ma pi. Mi ca ŋäc ɛ kɛn ɛ wee jaa bi dɛm ni. Ɛn tämɛ ci cop kä Laŋken. Ci yɛn nɛy ti kɔn ŋa̱c rɛy lɔɔkä. Ka kä wee nyääl ɛn tämɛ ɛn gääri. Kua kä monitor. Kɛ ɣöö kam wee nyääl kɛnɛ Laŋken ŋäc yɛn ɛ ciɛ nan ɛlɔ̱ŋ. Ku la ɣöö yɛn dhɔɔl diaal, especially yɛn dhɔɔl kɔn te wi̱i̱ kiɛɛr kä Kööbɛ, yɛn dhɔɔl kɔn te wi̱i̱ kiɛɛr kä Yakuac. Dee rɔ̱dun mat gaari mi cikɛ ben raar cieŋ ëë. Ci yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn mëë ken yɛn mëë cu tuɔɔk kä Wa̱a̱t ken yɛn ɛ ŋa̱c. Gaari ca rɔ rɛ̈ɛ̈r rɛ̈ɛ̈r kä Wa̱a̱t. Kɛ nyɛy, ɛ la ka̱mɛ kɛ jalabɛ mëëdan. A tämɛ ca nööŋ kä Jubɛ ca rɔ rɛ̈ɛ̈r thi̱n three time. Ca rɔ gel kɛ nyɛy ca moc do̱r nhiam kɛ do̱r rɛwdɛ kɛ do̱r diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ɣän ɛn tämɛ cikɛ ben raar ɛ nyuɛyä. Ɛ cikɛ ben ɣöö wee nyääl. Cäŋ mɛ kɛ kä lɔw tu lɔw ti ba ɣän ɛ ni rɔɔdiɛn ɛ. Ma ŋuäni wee yɛn dhɔɔl bia ɣä thi̱n. Ko dun ko ja̱ŋ ko lar kɛnɛ cikɛ ja̱ŋ lakin kɛ ja̱ŋ. Ci mëë ruacɛ ma bo̱r ruacɛ pa̱ny ala ram kui̱ ŋɔa pa̱ny. A ɣöö tëëkɛ agenda duŋ ja̱a̱ni mi kuëlɛ kɛɛri jɛ ɣɔ̱ɔ̱n cɛ yɛ ŋic. So message mɛ ciɛɛrɛ kɛ forum ni kɔn kɛ ɣöö ram mi ken jɛn ŋäc. Bɛ ŋa̱c ɣöö ma bo̱r cɛ jiɛɛn already. Cɛ jiɛɛn, puɔ̱nydɛ ma bo̱r ja̱a̱ cɛ duɔth kä Wa̱a̱t. Lakin yɛ gar kɛ diaal kɔn yɛ kɛ jɛ. Cɛ kul ŋa̱c mi gar kɛ kiɛ ŋa. Ɛmɔ bo̱o̱th kɛ mɔ banɛ lɛ bi jiäk i̱ cäŋ ni diɛn kiɛ mi patrol. Ku ŋi̱c kɔn kɛ ɣöö ŋa kɛnɛ ŋa. Ɣän mi dɔ̱diɛn mi ken yɛn ɛ ŋa̱c yɛn Nuääri. Kä guɛc jɛ bä cia thur ni ciak nɛn. A wuni Kuoth wec jɛ a lät. Mi la kɔn a lär kɛ. Wee dhul ɛ dan ɛ cuŋ rɔɔdɛ wi̱i̱ ŋɛth kä Laŋke kä ŋa̱t ɛn. Kä Walgak. Mëë jɛn mɔ brigadier general la kuäär White Army mëë dan ɛ ca moc kɛ ŋa̱t ɛn. Ɛ Riek Gai Kok i̱ cɛ jakä brigadier. Kɛn Murle ni tëë kɔn ɛ kuan nööŋ ba Kööbɛ ba bɛ dääk kɛn ɛ kɛn yaw nööŋ kɛn ɛn tämɛ. Ɛn gat rɛydan ɛn ɛn yɛn ɛmɛ la kuäär ëëdan kɛ rɛw. Ci Riek Gai Kok ɛ yɛ jiök ɣä i̱ ci mi gɔaa la̱t i̱ kɛ wee ci Laŋ ci Walgak ciɛ dee. Ci gaat diaal yi̱k i̱ juɔc dɔɔr cɛ ku gɔaa. Ji̱n ku ben. Ay ma ley te ram ci yɔr i̱ duɔ̱ɔ̱r dee ŋo̱o̱k. Ca ɣän i̱. Ɛn gat rɛy brigadier general ëëdan cualɛ kuany ni kuany Ŋueen Lieth. Wala cualɛ Cuɔl Kuany cär mi cualɛ Cuɔl Kuany Lieth. Ca ɣän i̱. Mi tëë nɛy da̱ŋ ŋuan liɛŋ ɛ ya ɣän i̱ dup buɔɔr. Duŋ mi la na la tekɛ responsibility. Ciɛ mani dhol ɛmɛ. Riek Gai Kok ya dee ni kɛn. Riek Gai Kok ca dee ni. Ko dhol ɛmɛ bɛ mëëdan ɛ kuäär White Army. Rol ji̱ ma inan kɛɛliw. Gaŋdɛ yɛ ɛ ciɛ mani. Thilɛ Riek. Ɛn te mi ca bi lɛl ɛ Riek Gai Kok tɛ ja̱a̱ŋni wa depend. Jɛn ɔn yɛ lia̱a̱ yɛ wä jiɛ muny. Kuɔ̱mi cual wec guur. A wuni wec guur thil mi pär kɛ yɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ci Riek Gai Kok bi jiök kɔn banɛ wä, banɛ ja̱a̱ŋ, banɛ wä depend, banɛ Murleni, banɛ kɛ nööŋ. Ba bär, ba kɛ ka̱m Kööbɛ. A jɛn mi jiɛn mi ken yɛn ɛmɛ liŋ ɛn ɛmɔ. A ɣöö bär ɛn tämɛ. Kukɛ campaign kɛ kɛn all these years. A ɣöö Kööbɛ ba ka̱m kɛ. Jiökɛ Salva Kiir, jiökɛ jɛ kɛn ni Walgak kuɛ jakä kä county. A jɛn nɛn yɛn ɛn tämɛ jɛn ɔn. Ci Riek Gai Kok lar ɣöö Walgak ɛ tämɛ jɛn bia county. Ciɛ mëë kɔn ɛ lät kä Nyirɔl kɛ ɣöö go̱rɛ ɣöö bɛ gaat ti bɛ kɛ bɛ thuk. Malɛ duɔ̱ɔ̱r telephone te ram kui̱ distract. Malɛ duɔ̱ɔ̱r gaat duɔ̱ɔ̱r telephone lɛl kɛ yɛ. So kɛ kui̱ mɔ ɛn tämɛ ci Riek Gai Kok mëë kɔn ɛ la̱t ni cɛ gari, Gabal. Ala ji̱ Nyirɔl county cɛ kɛ thuk. Tämɛ cɛ move. I̱ bɛ Kööbɛ bɛ woc. Wi̱i̱ kiɛɛr ala kɔ headquarter cɛ nööŋ kä Walgak. Ɛ jɛn nɛnɛ ci Gatnyal a bä päl ɣä Wa̱a̱t. Kä jɛn nɛnɛ kuɛ dho̱l ɛmɛ lɛ naŋ ɛ tämɛ ci dho̱l ɛmɛ lia̱a̱ wä jiäk baaŋ. Kɛ kɛn Murleni kɛ tëë kuɛl ɛ nööŋ. So ciɛ mani dhol ɛmɛ. Mi ken ɛ lɔcdiɛn nyɔt bä ce̱tkɛ. Mi ken ɛ lɔcdiɛn nyɔt ce̱tniɛ kɛ dhol mɛ ci kulɛ wä li̱w baaŋɛ. Riɛk Ga̱a̱c Koc Yat ɛn ɛ kɛn. Kuɔmɛ cɛ lia̱a̱ wä jiɛ lia̱a̱ kɛ kui̱ Riɛk Ga̱a̱c Koc. Kuɔmɛ mëë dan mëë la tɛk kɛɛl kɛ shabab. Nyin lɔɔkä. Mëë la tɛk kɛɛl kɛ shabab lɔɔkä. A jɛn ɛ kual jan yɛ kuäär White Army. Te mëë cɛ bi cuuni ni ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö ya jiök Riɛk Ga̱a̱c Koc bä moc kɛ mey, bä moc kɛ yio̱w, bä moc kɛ nɛmɛ. Jɛn ɔ ni lia̱a̱ wä jiɛ monyɛ. Mäni ɛmɔ bo̱r mɔ lätdi jɛ ɛnɔ te mɛ ja̱a̱ŋ ɛ na ɛ i̱ bi wä rɛ i̱ bi wä kä Laŋken. Ɛ Laŋken in. Ŋäc ɛ luɔtdɛ. Kuɔm puɔ̱nydɛ ma bo̱r puɔ̱nydɛ cɛ na thuth thi̱n. Ram mi ciɛ ca lar i̱ ɣöö tɛk kä against i̱ bɛ mat kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ cɛ lar i̱ bɛ mat kɛ ja̱a̱ŋ. La jiëël yɛ ŋäc jɛ ma bo̱r kuɔ̱c cɛ na nä. Kɛ nɛy dee jiääŋ te mɛ wä jiɛn kä wa̱a̱t i̱ bi wä kä Laŋken tɔ. A tämɛ thurbiɛlikiɛn tɔ̱ ni wä do̱r kä Wɛnyɛl. Kui̱ ni jɛ mɛ bo̱r mi lätdɛ. But bikɛ li̱w. Ani wä yɛn wä rɛ kɔ̱kiɛn mi ram pay ben. Bia message mɔ bia share ɛ ɣöö ɛn tämɛ mɛ bo̱r cikɛ jiɛɛn. Ani wä ci nhial cɛ kɛ bɛ ŋa̱. Ka dhɔr cual i̱ Wɛnyɛl ɛ walɛ. I̱ wɛɛkɛ wɛɛ gaat kɔn ci luny kä Laŋken i̱ wɛɛkɛ nyɔk juɔc dɔɔr. Kä jɛn inɛnɛ cɛ lätni agenda duŋ ja̱a̱ni. Kuɛlɛ la̱tni duŋ wukä. Santino Dɛŋ Wuɔl mëë ciɛ lar i̱ ɣöö ëë ɣɔw thilɛ ɣɔw ko̱r ja̱a̱ni in dämɛ. Ɛŋa muɔ̱ɔ̱n yɛn Nuääri liɛŋɛ jɛ gɔaa. Thiee rɔɔdu ɣöö mɛ bo̱r jiɛ dɛyni. Jiɛ mäcni. Mi ti ja̱ŋ mi tɛk kä peace kä Jubɛ. Ɛŋa käm ji̱ ti diaal i̱ ciɛ ja̱ŋ. Ala ɣöö ca Nuääri kulɛ jakä ti thil luɔt ba i̱ bi ka̱ŋ. Ëë ji̱n i̱ ti kɔn kɛ mal ba ram ɛ wä jiök kɛ wäär. Ëë ji̱n i̱ wä tɛɛr ko̱r. Ëë ji̱n i̱ wä lar ɛnɛ. Ëë i̱ wä rɛ ti ɣɔk kɛ mal. Mal ŋuk kɛ ja̱a̱ni. Ala ɣöö ca Nuääri jakä nɛy di stupid. Nɛy di dua̱a̱r. Mal tɛ mal mi la wä nak kɛ ko̱r. Mi mal a puc ciemi kuk a ruac. Bɛ cup wanä. Ɛ ikɛ kɔn ji̱ malä. Ɛ ikɛ kɔn ji̱ malä. Mal dit kä wi̱c juɔcni gaat dɔɔr. Bi gaat juɔc kä dɔɔr kä Nathɛr. Cuopdu kä Nathɛr. Ikɛ kɔn dee bi ta̱a̱ mal. Bi cuop wanä mɔ. Ɛ ikɛ kɔn dee bi ta̱a̱ mal. Ɛ ikɛ kɔn dee bi ta̱a̱ mal. Kä wi̱i̱ kulɛ wä juɔcni na dɔɔr kä wi̱i̱ waŋni tëëkiɛn. Kä ji̱ Nuäär bi wut Nuäärä bi macdu kam nhial. Wi̱i̱ ɛ bɛ kɛ wä nɛ kɔn biɛ kulɛ ŋa̱c wä kɛ dua̱a̱r. Nɛn mɛ bo̱o̱th dhɔl kɛnɛ wäl nyiɛ ŋut kɛ ciöt SPLM wä yiëë, SPLM wä yiëë. Ɛ wä SPLM wä yiëë wä ca päl i̱ ci duɔ̱ɔ̱ni party thi̱n ci kɛnɛ ŋäc bä. SPLM tämɛ wee cɛ lɛ la duŋdeni. Ɛ wee ɛn duŋdeni la wee South Sudan People Defense Force. Ci kɛn ɛ ŋäc. Ci wutdiɛn ko̱r kä SPLM ɛ wal. Ɛ wee SPLM ɛn tämɛ wee ɛ party mi la political party. Ci kɛn ɛ ŋäc. Can you imagine this? How sad. Bi kulɛ ca̱r kɛ lɔcdu ji̱n wut Nuäärä mi thuɔ̱k. Kuɛ la buar mi teti nɛmɛ. Kuɛ la buar mi teti. Mɛ kukɛ nɛn kuɔ ruac SPLM wä yiëë, SPLM wä, ɛ wee SPLM mi ca päli wal ɛ dec. Duŋ South Sudan ci kɛn understand. Kɛ ɣöö the least of the least. Ala ram in thil luɔt, ala kɛ thok Nuäärä ni ba wee ram in thil luɔt, in thil luɔt, in thil luɔt. Ba bi kuany rɛydun. Ɛ gua̱n tɛɛr. Bɛ wä moc kɛ ti diaal, bɛ wä moc kɛ mac, bɛ wä moc kɛ ŋu, bɛ wä jiön nɛnɛkun, bɛ wä feel proud of it. Bɛ wee na cɛ kua wur mi bum kɛ ɣöö ɣän yaŋ lo̱o̱ cië maari. Ma bo̱o̱th dhɔl ŋa̱c ciɛ lo̱o̱. Mɛ te kɛɛl ŋa̱r wec duel. Mɛ te gat wec duel dɔɔr tämɛ bɛ li̱w. Mɛ te kɛɛl ŋa̱r wec duel. La ja̱ŋni ɛ 500, 1000 dollar. Ɛ bɛ wä kuɛn i̱ ciek. Min moc na buar kɛ jɛ leŋu. Kuɛ la wä ti̱ti̱ bikɛ thuɔ̱k. Yɛn wä rɛ kɔ̱kiɛn mi ji̱ ram pay ben. Message mɛ share kɛ ɣöö ma bo̱r. Dee diɛn ca lony kɛn ba gaat tëë ci loc kä Laŋken ba kɛ nyɔɔc juɔc dɔɔr. Ɛn täämɛ te ruac thokdanɛ duŋ mi thil ɣöö ca kɛ bɛ ŋa̱a̱n nhial. Kä ci cop kä Laŋken i̱ pan. But ɛn tämɛ ka dhɔr mi cual a wee nyääl. Ka dhɔr mi cual a wee nyääl mi ji̱ ram ŋäc rɛy lɔɔkä gɔaa. A ŋäc rɛy lɔɔkä gɔaa. Bi gua̱a̱c wee nyääl kamdɛ kɛnɛ Laŋkiɛn bä ŋäc yiëë. A wee ciɛ kam bäär ɛlɔ̱ŋ. Ɛn wee ka thi̱n ɛn tämɛ nɛɛkɛ Mabor. Kɛ wee ba gat tëë ci wä kä Laŋkiɛn ba kɛ wä nyɔɔc juɔc dɔɔr ɛ kɛn. Wala wee gaar kɔn ka thi̱n kä dhɔl ka thi̱n. Gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ jɛn ɛ la̱r yɛ malɛ ci thaatdä jɛ thuɔ̱. Ɛ jɛn ɛn ɛ cɛ rɛ bä la ni. Guam wä thor biɛli thi̱n ɛlɔ̱ŋ, wa lät ɛn bia te mal, ni wä ciɛrɛ message mɔ bia lar nɛ kɔn wä Mabor. Cikɛ jiɛɛn about 2 day ago. Kunɛ kɛ monitor kɛ ni̱ni diaal ti. But Kuoth jal lät ci nhial cɛ kɛ wä ŋa̱. Cɛ kɛ wä ŋa̱ thor biɛli kiɛn ci do̱r dhɔr mi cual wɛ nyääl ɛn tämɛ. Ɛ jɛn ka thi̱n. Lar jɛ dhɔl ɛnɔ mi ka̱n ni liŋ kɛn. Ɛn bia te mal.